latinum.org.uk, and in this video I'm going to be reading to you a book I haven't read before. So it's in Latin, and I need to find it now. That's a good question. Where is it? There it is. I had it in Google Books. I did find it a moment ago, and now I have to find it again. Here we have it. Okay. Robinson Crusoeus. Latine scripsit F.J. Goffo, humaniorum literarum professor in Lycaeo imperiali. Puris dant crustula blandi, doctores elementa velint ut discere prima. Editio prima americana, Philadelphia, ex typographia J. Maxwell, 1820. Right? Millesimo, octigentesimo, vigesimo. And this is from the Harvard College Library, the gift of one George Arthur Plimpton, given on January the 25th, 1924, according to the stamp. So I'm just going to read this to you as we go, and we'll see how far I get and how the stream is. I have no idea. I haven't streamed using Twitch for a long time, and I'm not watching the stream. So if you say anything to me, I won't see it because I've just got the book open in front of me. Let me increase the size of the text. And I'm not going to show you the text because that would be just really boring. I suppose I could, if I knew what I was doing, put it in a window to the side, but I don't know what I'm doing. I'll try sort that out for another time. Lectori. Saepe animad versums ad lascentulis primum latinarum literarum limen ingressis non nihil fastidii rerum gravitate afferi. Itaque existimavi non parum aetadi tenerae esse pro futurum, si quis susciperet aliquod eiusmodi opusculum, quod et docerit simul et oblectaret. Atque is mihi visus est, qui finem hunc assequeretur scriptus apud Anglos de Robinsonis castibus liber, duco Russaius noster, hunc prim leget Emilius. Cum autem Robinsonis Anglici fabularis historia multa digressione luxuriet, atque in omnibus quae ad puros pertinent satietati fastidioque sit occurrendum, placuit potissimum seligere optima ex simili deorum Robinsone fabula, quam Germanice scripsit Henricus Camp. Hunc icitur autorem eo lubentius secutus fui, quod eius narratio aspera sit sententis, quibus juvunum animi ad pietatem constantiam et sobrietatem informentur. Habes itaque lector benevole, libellum nulla sane alie lode commendandum, nisi meo de juventute bene merendi studio, quo impulsus in id praecipue incupui, ut aptato materiae stylo, grammaticas, quantum fieri poterat, regulas inculcarem, non splendida gravique, res enim non ferebat, sed simplici, et ad captum legentium commodata oratione. Quatonus scopum atigerim judicabunt, qui exiguum hoc opus legere non dedignabuntur, sed oro me miderent me tironum gratia scripsisse. Robinson Crusoeus, caput primum. Robinsonis ortus, indoles educatio, Cupido peregrinandi, discesus a parentibus, profectio in Angliam, infausta initia, tempestas, navis ob bruta fluctibus, Robinson alia exceptus advenit Londinum, unde solvit ad Guineam. Erat Hamburgi, in urbe apud Germanus celeberrima, vir quidam, cui nomen Robinson. Suscepit ex
uxore tres filios. Maximus natu, armorum studiosior, quam librorum, tractare a teneris gladios, ordine militari puros instruere, aures vicinorum repetito tympani sonitu obtundere, vixque adolescens factus, e fictis certaminibus ad vera procurrens, militiae nomen sum dedit. Cum ille didicisset per aliquot mense stare et sequi, vertere corpus ad sinistram dexteramve ex arsit bellum Turcas inter et Germanos, in quo cum multa egregie fecissit, cecidit ad verso confusus vulnere. Alter, qui litteras in gymnasio discebat, ut causas in foro ageret, saepe principatum inter aequales in solitis concertationibus obtinebat, nec parva erat parentum magistrorumque de juvene expectatio, sed cum forte inferiis septentralibus corpore ad huc calido aquam frigidam imprudentius bibissit, in morbum incidit, et intra paucos dies extinctus est. Iam nullus supererat praeter minimum natu, qui crusoe appellabatur, itaque suam in eos spem omnem ambo parentes collocaverunt, quipe qui ipsis esit unicus, nihil eo carius interis habebant, sed amor eorum non erat rectae rationi consentantius. Cum enim debuiscent certamen ei vivendi disciplinam tradere, multaque utilia simul et iucunda eum docere, quae ipsum olim bonum et beatum efficissent. Omnia filiolo indulserunt, qui cum ludere, quam studere malet, totam illam aetatem, quae bonis artibus vacare poterat, in otio, et nugis consumsit. Pater optabat, ut ille mercaturae se ad diceret, qua quidem proxime ab agricultura nihil melius, nihil fructiosius, nihil homine libero dignius. Hoc vero minime filio placuit, sed male ait orbem terrarum peragrare, et multas res novas audire, multas videre possit. Iam, annum aetatis, decimum septimum attigerat, plurimum vero tempris trivarat in otio, quotidie autem patrem urgebat, ut ab ipso peregrinandi licentiam impetraret, quam ille nolebat concedere. Quadam die, cum more suo praeter portum cursitaret, incidit in unum ex aequalibus navarci cuiustam filium, qui in eo erat ut cum patre Londinum navigaret. Interrogavit eum sodalis an adiungere se socium itineris velet, libenter ait cruso eus, verior autem ut parentes id mihi concedant. Hui, respondet alter, sine venia proficendum est, post 3 hebdomades reduces erimus parentibus vero nuntiandum curabis, quam terrarum migraveris. Cario autem pecunia ait cruso eus,
nihil refert, alter excipit, siquidem hoc tibi constabit gratis. Robinson noster, rei Paululum deliberata, illico manum cum altro jungens, euge, o bone, exclamat, ibo tecum, sed confestim navem conscendamus, tum mandat quidam, ut horis aliquod elapsis patrem conveniat, moniatque filium, ad Angliam invisendam profectum, mox riturum esse, quibus per actis ambos odales navem conscendunt. Nec multo post nautae solvunt ancoras, velaque vento intendunt. Navis agi incipit, navarcusque tribus explosis tormentis bellicis, urbi vade dicit, stabat Robinson in stega, et vix prae conceptum ex optato diu itinere laetitiam capiebat. Caelum serenum erat, ventusque adio secundus, ut brevi Hamburgum e conspectu abeiuntium se subduxerit. Postera die, iam eo devenerant ubi albis in mare effluit, et nunc altum tenent. Quanta vero Robinson admiratione stupuit, cum maris immensitatem intuens, supra se nihil praeter caelum, nihil atque nihil ante pone, circa se nisi aquam conspexit. Fuit per bidum aer serenus, ventusque belle flavit navigantibus. Tertio autem die, caelum nubibus tegi, ventusque vehementior esse caepit. Ac primo fulgara emicant, quasi totum flammis caelum arderet. Deinde ingrunt tenebrae veluti in altissimi nocte, tonitrua cum in genti fragore resonare, imber de caelo ruere torrenti similis, mare intumescens fluctus quiere, navis modo ad nubes tolli, modo praeceps feri in profundum. Quantus funium strepitus, quantus in navi tumultus, quod nactus erat quisque complectebatur ne deiceretur ipse. Robinson, insuetus maris adolescens, cum iactationem maris ferre non posset, nausea correptus est, et tam male se habuit, ut expiranti similis videretur. Heo, parentes optimi, heo, iterumque exclamavit. Nunquam vos ego revisam. Bone Deus, exclamant nautae pallidi desperantesque, perimus. Abrepti sunt mali, navis aqua, unde quaque completur. His auditis Robinson, qui in cubili nautico sedebat, membris fluentibus, retro collapsus est. Caeteri ad Antlias ac curre, ut navem, si fieri possit, supra aquam retiniant. Navarcus interim, tormenta iterumque explosit ut navibus, si quae forte non longe abessent, significaret se magno indiscrimine versari. Robinson, qui huius fragoris causam ignorabat, ratus omnia per isse denio exanimatus est. Et iam pro se quisque aquam exhaurire, sed in infimo navis tabulato crescebat aquae attitudo. Nihil praeter mortem erat in expectatione.
Prociuntur quidem ad navem sublevandam tormenta, dolia, mercium sarcinae, sed nihil haec omnia proficiunt. Interea navis alia, audito sonitu tormentorum, quae ad significandum discrimen explosa fuerant, scapam emisserat, ad servandos saltem navigantes. Sed aestus fluctuum obstabat communus accederet. Atamen, propius ita demum subit, ut is qui in navi essent funis proiceretur, cuius ope scapa tandem attractest, et in eam quisque desiliit, ut saluti consuleret. Robinson, qui jacebat defuncto similis, a quibustam nautis quos adulus gentili miserebat, in eamdem conjectus est. Vix Paulum a navi recesserant, cum illa ante oculos fluctibus abrupta est, et nunc felicius contigit, ut tempestas per lautem sedaretur, aliter cimbe tot hominibus onerata ipsa quoque fluctibus absorpta fuisset, tandem post multa pericula pervenit ad navem, in quam omnes excepti sunt. Navis illa Londinum tendebat, quator elapsis diebus ad ostium Themesis pervenit, quinta vero in portu iecit ancoras, mox quisque in terram descendit, laetus quod e periculo evasisset. Vix Robinson pedem e nave extulerat, cum eum incesit cupido vicendae immensae urbis Londini, quid erat in oculi spectantem ita detinuit, ut praeteriti immemor de futuro quid minime curaret. Tandem, sus eum stomachus admonuit Londini haud secus, ac alibi terrarum cibus opus esse. Itaque adit praefectum eius navis, quae ipsum advexerat, roagitque, ut liceret ipsius mensae assidere. Ille vero lubenter juvenem excepit. Atque inter prandendum ab hospite quaerit quo consilio et quid facturus huc venerit. Tum Robinson ingenue professus est, sed animi recreandi causa, hoc inter se suscepisse, atque inscis parentibus, iam autem se esse omnino inopem. Inscis parentibus tuis clamat nauta exteritus, bone Deus, utinam hoc ego prius rescivissim, nunquam sane a me impetrasses, ut ego te in navem meam admitterem. Robinson demissis oculis, vultuque rubore suffuso diluit, nec desit bonus nauta monere ad los gentem, quam graviter peccavisset, addititque illum nunquam aliqua ex parte beatum esse posse, donec a suis veniam oravisset. Robinson commotus multum flevit, sed quid agam nunc rogat ille cum singultu. Quid ages, respondet alte. Primam, quam libet navem quae hinc Hamburgum tendit, sine mora conscendes. Tunc reversus ad tuos peccati veniam pierogabis. Policitus te nunquam postea in simili culpa forre. Sed plane cario pecunia ait Robinson. En quator guineas excepit nauta, quas ego tibi commodabo. Licet ipse parvo quod mi superest aegre cariam,
his tu adjutus ad portum te confer. Sit Deus tibi magis propitius redeunt, quam nobis fuit navigantibus. His dictis manum benevole junxit, atque Faustum inter ipsi precatus est. Abiit Robinson. Dum ille portum peteret, varia secum in animo valvebat, quomodo mei reducem me excipient, castigabunt sane proper tale delictum. Sodales vero, et tam multi alii me iridebunt, quod tam cito redierim. Sic diu dubitans, quid nam consilii caperet, ad portum pergit. Sed ibi audit, summa quidem cum voluptate nullam adesse navem, quae Hamburgum tenderet. Qui autem hac de re, eum certiorem fecerat, unus e praefectis earum navium erat, quae ad Giniam proficis cuntur. Cum Robinson inter confabulandum dixisset se non dolere, quod nulla sibi Hamburgum redeundi adesset opportunitas, quia mira flagrabat cupiditate peregrinandi, praefectus navis ei auctor fuit itineris ad Giniam faciendi. Quo audito primum Robinson obstupuit, sed cum praefectus itineris ei declaravisset, iter hoc fore iucundissimum, seque ut haberet ipse quicum versaretur, gratis eum excepturum, ac praeteria rem eam esse unde quaestum ille non mediocrum faceret, tum vero tanta eum invasit cupiditas proficiscendi, ut subito e memoria exciderit quid bonus nauta Hamburgenses eum admonuerat. Sed re Paulum considerata equidem ait Robinson, quatur tantumodo Ginias habeo, equid ego commerci cum hac exigua re eo loco faciam, quo tu proviscisceris. Sex in super Ginias ego tibi commodabo, respondit praefectus, nec maiore pecunia tibi opus est, ad emendum unde multas in Ginia opes consequaris, quoties ab exiguis initis res maximae profectae sunt. Sed quid ego his emam? Robinson interrogat. Meras nugas, respondit praefectus, vitres, torques, cultros, forfices, secures, tanias, et caetera, quibus nigri Africae incolae tantopere gaudent. Ut tibi vim auri eborisque centies maiorem prois daturi sint. Nec iam diutius sibi Robinson temperare protuit, sed oblitus parentum amicorum patrae exclamat, en ego tibi comes itineris praesto sum. Agedum, respondit praefectus, dextrisque iunctis rem paciscuntur. Robinson itaque decem Giniis dives ad urbem properat, comparat varias merces, uti navarcus praeceperat, comparatasque in navem transportandas curat, paucis diebus e lapsis vento favente, praefectus navis ancoras solvi, atque vela ventis dare iussit. Caput secundum. Robinson pergit iter, mal omnia navis incensa, alia fluctibus iactata, ad vehitur ad insulas Canarias,
Descriptio loci Ilius amaenissimi, inde profectus ad Americam naufragium facit. So that's where we'll stop at the end of chapter 1. That's quite a bit of reading there. So I haven't read this book before. I mean, I read Robinson Crusoe before in English when I was very, very young. And this is a version of it. There are more than one. There's more than one version in Latin of Robinson Crusoe. And I will continue this another time with a live stream like this. And we'll see how it goes. I hope you enjoyed that. There are no macrons and stuff on this text, so I'm just relying on my memory of all of that. And also, if you want to find my Latin courses and resources, you can go to latinum.org.uk and find everything there.